Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan terus melakukan upaya untuk mengantisipasi penyebaran virus corona di Banua. Salah satu langkah yang dilakukan Dinas Kehutanan Provinsi Kalimantan Selatan yaitu menutup sementara ekowisata Taman Hutan Raya Sultan Adam Mandiangin wan Sungai Luar di Kabupaten Banjar terhitung sejak 16 Maret 2020. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan terus melakukan upaya untuk mengantisipasi penyebaran virus corona di Banua. Salah satu langkah yang dilakukan Dinas Kehutanan Provinsi Kalimantan Selatan yaitu menutup sementara ekowisata Taman Hutan Raya Sultan Adam Mandiangin wan Sungai Luar di Kabupaten Banjar, terhitung sejak 16 Maret 2020. Kepala Dinas Kehutanan Provinsi Kalimantan Selatan, Hanif Faisal Nurofik, wayah jumpa media di kantor pemasaran Dishut Kalimantan Selatan, Jalan Gatot Subroto, Banjarmasin Timur, tengah hari Selasa 17 Maret 2020 memadahakan, penutupan ekowisata Taman Hutan Raya Sultan Adam Mandiangin wan Sungai Luar di Kabupaten Banjar selawas 4 hari mulai tanggal 16 sampai 29 Maret 2020. Selawas waktu penutupan akan dilakukan penyemprotan disinfektan pada spot-spot nang memungkinkan terjangkitnya virus corona. Penutupan ini, menurut Hanif Faisal Nurofik, untuk mengantisipasi penyebaran virus corona di Tahura Sultan Adam karena di kawasan itu terdapat binatang peliharaan wan rami dikunjungi, terutama pada akhir pekan. Hanif Faisal Nurofik menyatakan bila penutupan sementara Tahura Sultan Adam wan Sungai Luar ini berdampak pada pendapatan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Karena selawas ditutup, pendapatan nang hilang sebesar 80 juta rupiah sampai 100 juta rupiah. Sudah di angka 700 juta, 3 juta di bulan Maret ini, di minggu kemarin terakhir. Jadi kita targetnya setelah nanti Sungai Luar mungkin pertengahan tahun sudah jadi. Ini Sungai Luar sekarang menyumbang paling tidak setiap minggu hampir 2-3 juta. Jadi ya nanti ada dorongan dari Sungai Luar yang cukup besar. Kalau menurut saya 3 miliar akan terlampaui ya, 3 miliar, dan kita akan menjadikan kawasan wisata yang terpadu yang ke depan memang sangat diperlukan kita untuk membangkitkan ekonomi yang saat ini kurang baik. Jadi salah satu yang direkomendasikan oleh Bank Indonesia, kita diminta membangun kawasan wisata, dan salah satunya itu. Selain sektor pertambangan yang agak menurun, kemudian sektor kelapa sawit yang sedang kita dongkrak kembali, salah satu yang akan dibangkitkan adalah sektor wisata. Dan hari ini kita akan terus pacu di semua kabupaten kota yang memiliki sektor wisata, khususnya yang di dalam kawasan hutan. Sementara itu, target pendapatan Tahura Sultan Adam wan Sungai Luar di tahun 2020 ini sebesar 3 miliar rupiah. Sedangkan pada triwulan pertama 2020 ini, pemasukan untuk Tahura Sultan Adam sekitar 700 juta rupiah, sedangkan Sungai Luar 3 juta rupiah.